アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月14日金曜日のダイジェストです。14日の午前中はルーティン、ガーデニング、廃棄物処理業者さんへ行きました。お昼は外食、買い物、ガーデニング、清掃工場へ行きました。夜はガーデニングとルーティンと動画編集です。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが7427歩、ゆうとれさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が、友達とメールをしました。Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーで拡散をしました。緑色の UI の才能の行動です。ガーデニング、すごくたくさん頑張りました。水色の冒険の才能の行動です。計画を立てました。青色の知識の才能の行動です。暗記、暗唱、日記の英訳、趣味助社長の英語講座を YouTube で見ました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカード、占いラボさん、けいこさんの蟹座新月の動画、しいたけさんの下半期の占い、石ゆかりさんのデイリー占いを読みました。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が皿洗い、洗濯整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓と洗濯物を畳みました。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物が3カ所、両学長さんの YouTube の動画、鳥海翔さんの動画を見ました。茶色のリラックスの才能の行動がぼーっとするのと漫画を読みました。灰色の地道さの才能の行動が、分解、ガーデンフェンスの分解と打ち合わせ、インパクトドライバーを使うのと解体用の電動ノコギリ使うのと六角ボルトを外すのと六角レンチを使いました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の陽の方ですね。陽の才能の行動が装置、換気、浄化、のりとお経六法杯、ポジティブワードの音読、お香、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、薬師寺観法さんの動画を見ながら、清掃工場に行き、産業廃棄物の工場に行き、洗顔と歯磨きもしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、緑色の庭の整理をして風元素、緑色、UI の才能を育てました。灰色が、フェンスや椅子を解体して地元素、灰色、職人の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはお基礎、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの、人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm いつきたかなし Please call me Tamma。
Fairy Godmother I've mastered 15 colors of talent. Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Friday, July 14th. July 14th, morning, routines, gardening, to waste disposal contractors, lunch, eating out, shopping, gardening, going to cleaning factory, evening, gardening, routines, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the talent of red passion, stretching, muscle training. I exercise, walking 7,427 steps. Utore and Marinus. Yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green diffusion talent action, emailing with friends, Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Amoeba, and blogger. The action of the green fraternity talent, a lot of gardening. The action of the light blue adventure talent, make a plan. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, daily English translation, English lecture by President Shimisuke. Talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading. So, fortune telling love. Keiko's Cancer new moon, Shiitake's second half year divination. Yukori Ishii daily fortune telling. So, the action of the pink love talent, makeup, sunscreen, face mask, oral care, prized someone, groomed after waking up, love and prized myself. The action of the pale orange empathy talent, organizing, folding laundry. Earth element talent, the action of the ochre economic talent, shopping, a real president, short films, YouTube video I watched. Brown relaxing talent action, dozing, comics I read. The action of the gray steady talent, this semi-boring. So, meeting, impact driver, electric saw for demolition, hexagon bolt, hexagon wrench. In and your talent, white purification talent action, cleaning, ventilation, purification, Shinto prayers, sutras, rope high, reading positive words, incense,
for ancestor prayers, praying to the God, the house, 薬師寺観法図 YouTube, cleaning factory, face washing and toothbrushing, industrial waste factory. What kind of did I intensivize today? I organize the garden and cultivate the wind element, green and brotherhood talent. By dismantling fence and chairs, the ground element is gray and the talent of craftsmen is cultivated. That's all for the report. Video channel registration and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。